Hello viewers, once again apna khan sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video welcome kura first te janai di ase. To thumbnail te sai kena aha nisna bisi bhag viewers khan alchi bi hoi thakibo, hoile bi aji laga video te brother Isaac ke ekta duita kotha kobole aru viewers khan mohan bi tu hoile moi para koa kotha tu hoile hosa na misa ase, etu bhal para bhabana kuri sabole aru galti hoile bi aru bhal ase koile bi comment section te apna laga point of view tu koi dibole request kura first te janai di ase. Mohan sob para jani kena aru huni kena ahise ki brother Isaac para tai laga family issue tu social media te hodai koi thaki. Enaka hoa para Nagaland te YouTubers khan bisi bhag para tai ke family issues tu hoile social media te na anibi, morom para niji choka te solve kurile bhal ase koi kena request kura khan bisi bhag thakise de. To enaka thaka homoi te posun din brother Isaac para ekta viral video banai dise. Etu video te koi ase ki brother Isaac para tai niju life lobo, tai tu suicide kuribo koi kena etu video upload kuri dise. To aji brother Isaac, apna bi moi laga video sai kena ahi ase koile, alag laga videos te apna para kiman videos banaise, tate moi para tui right ase, tui galti ase, nohoile maiki right ase, maiki wrong ase, judge kuribole eku nai. Hoile bi posun din apni para viral kuri dia etu suicide attempt laga video opor te tu hoile moi sida sidi kobo, etu tu apna laga galti ase. Etia moi para andas te apna laga galti ase koile bi apna misunderstand kuribo moi ke. Aru viewers khan para bi tu hoile apna najani kena tai galti ase kile koi ase ena kobo. Etu para moi mohan sob para biswas kura India Constitution ke base kuri kena kile tui tu wrong ase, kile Isaac Ambulance tu wrong ase, etu laga hisab te moi kobo. Etu para viewers khan apna sob ke request kuribo mon hoa tu hoile Constitution laga section nohoile article mention kuri kena ja time te galti hua bi thakibo. To apna sai kena moi ke correction thakile bi correction kuri dibi de. Etu first te request kuri di ase. India laga Article 21 te mohan ke right to life di kena ase. Dunia te mohan tu ekdam freely mohan laga life tu jinda te thakibole right di kena ase. Aru etu nishina hai, etu laga same article te right to die bi di kena ase. Mohan tu ketia jonom kuribole ase, jonom kurise. Mohan kinaka buhibole ase, buhise. To mohan ketia jabo, etu bi mohan khushi ase koina bi di kena ase. Hoile bi tate misunderstand nahobole ki ase koile tu, right to die koile tu etu natural death koa ase. Andas te mohan niju laga life suicide kuri kena, andas te mohan jani jani na mohan laga life lua, nohole dusra manu laga life lua ke koa nohoi. Natural death tu koa ase, etu right to die tu. Etu para tate misunderstand nahobi de. To etu laga article nimite bishi contradiction thakise, etu para Supreme Court para IPC, India Penal Code section 309 pass kurise. Etu laga section tu koa tu hoile, kunuba manu khan para suicide attempt kuri kena tai mura nai koile tu tai ke punishment dibo lage. Aru muri ja khan tu upai nai de, hoile bi suicide attempt kuri kena tai aru bi jinda hoise koile tu tai ke tu punishment dibo lage. Kile koile, etia mohan ke India Constitution para right to life di kena ase. To etia mohan jonom paise koile tu moi khan tu hoile India citizen manu ase. To India citizen manu tu hoile ekta India laga property hoi jai. To etu India laga property tu hoile mohan laga hisab te mohan biya nokuribo lage. To manu laga life tu hoile India laga property ekta ase. To suicide kuri kena niju laga life kuntu India laga property ase, etu biya kuri dibole attempt kura khan tahan ke punishment dibo koi kena punishment di kena ahise de. Enaka thaka piche de Medical Health Care Act 2017 pass kurise. Etu laga act hisab te suicide attempt kura manu khan tu hoile bisi bhag normal manu para nokore. Kunuba tu hoile mentally ill hua khan, kunuba tu hoile ekdam over depressed hoi jai kena upai na thaki kena niju laga life suicide kuribole attempt kura khan bishi ase. To ta khan ke mohan para medical support dia la nohole counseling dia la tu hoile kile punishment dibo koi kena IPC section 309 tu remove kuri dise. Etia mentally ill hua manu khan na, aru over depressed thaka manu khan suicide attempt te bachise koile toh tahan ke counseling di aru medical support di. Hoile bi it doesn't mean that normal manu khan na anda se ena kuribo koa nohoi. Te tate apna differentiate kuribi. Ekta mental illness manu khan ki accept kura ase. Nohole toh normal manu khan ke na, nohole noha noha eni rumors ola manu khan ke toh enaka nohobo. Etia mohan sob pra jana, India Penal Code tu hoile etia nai. Etu toh notun law pra replace kurise. Bharatiya Nyay Sanhita, short te BNS kobo, BNS pra replace kurise. Etu laga BNS laga section 224 te apna khan sabi. Tate koi ase ki kunuba manu pra tai tu suicide hobole ase koi kena video te, message te, kotha te koi kena public manu khan ke provoke kuri kena public manu khan ke niju laga duty kuribole dia nai koile toh etu manu ke sajai dibo lage. At least 1 year tai jail te rakhibo lage koi kena ase de. Etu hi nohoi, aru bi BNS section 351 te sabi. Tate koi ase ki kunuba manu pra niju laga life lobole aru nohole dusra manu laga life lobole threaten kurise koile toh tahan ke 7 years jail khabo aru fine bi khabo koi ase. Etu tu hoile criminal intimidation kobo. Etu laga section te etu koi kena ase de. Aru ekta BNS laga section te 356 te defamation case te koi kena ase ki kunuba pra misa rumors khan phelai kena, nohole threaten kuri kena, nohole public laga life ke ekta doubt ani dia, nohole ekta restless kuri dia, ekta guilty feeling ani dia, etu khan ke toh defamation laga case hisab te punishment dibo lage koi kena etu section khan te ase de. To brother hisab apna bhabana kuri sabi. Morom pra bia line te koa nohoi. Tui etu suicide kuribo koina video viral kuri dia piche te tui ki bhabana aise? Kunuba he etu tu ki ase koina dem care rakha khan hobo. Hoile bi bisi bhag manu pra tui laga video sa piche te, etu din te moi tu specially manu mura laga ghor te thakise de. To etu dikha piche te moi bi bhoi bi lagi jaise. Ekta guilty feeling bi ahi jaise, restless ahi jaise de, ekta emotion ahi jaise na, bishi disturb kuri dise to. Etu nishina he dusra manu laga viewers khan ke bi ena hobo. Ekta guilty feeling na, moikhan eku galti tu kura nai hoile bi eni guilty feeling ahi jai, doubt ahi jai, ekta bhoi ahi jai. Enaka kuri dise to apna pra. Etu tu tui etia moi pra koa section khan laga under hisab te tui tu right na wrong kurise, etu apna bhabana kurise. To aji laga video te apna pra enaka rumors phelai kena niju laga life lobo koi kena enaka video bonai kena viral kuri dia tu hoile moi hisab te etu tu wrong ase niki? Etu pra moikhan sob pra husiar hobole. Aru especially brother Isaac ke koi ase. Apna pra enaka social media te tui laga family issues koi kena thakise koile tu ketia bi solve nohobo. Apna laga opor te moikhan kiman videos upload kurise. Moikhan sob pra bia line tu koa nohoi. Social media te niju laga problem na anibi, para tak tu hoile niju pra solve kuribi koina koise. Hoile bi nahuni kena etia tak apna pra ki kuribo mon jai ase, ki kobole mon jai ase, sob social media ke thali kena ase. Tate moi bi tu hoile tui right ase, tui wrong ase koina judge kuribo nohoi. Hoile bi etu particular video te tu moi bhabana hisab te tui bishi galti kurise naki? To etu koi di ase. Etia brother Isaac ke aro kobole mon hua tu hoile, mota bacha ase na, ki ase, ki hoise hoise, thak rakhi dibi na de. Ena hoile apna shanti pabo. Nohoile maiki laga osor te ahi kena, maiki laga parents khan laga osor te ahi na, biya hobi, bhal hobi, ki fasla hobole ase, bohi kena face to face fasla kuri dile apna shanti pabo de. Etu nohoi kena khali social media te apna laga mon te aji ekta mon biya ahibo, etu koi dibo. Next din te bi ekta mon dukh ahibo, etu kobo. Aru next din te bi ekta maiki ke khusa lagi kena ekta kotha kobole olabo. To social media te videos bonai thakise koile to, etu tu hoile ketia bi tui laga problem tu solve na hobo. Moi laga hisab te age te koa nisna, are divorce hoi ja manu tu bishi ase to, lakhs and lakhs, crores and crores ase to. Etu koa nisna, ai ki hoise hoise, mota bacha ase, moi bi etia to notun jiban shuru kuribo koina phak rakhi dibi. Enaka nohoile family khan lore log pai kena biya hobi, bhal hobi, fasla hobi. Ena hoile apna bi notun life, notun jiban begin kuribo. Enaka nohoa tak apna ekla bohi kena mon dukh, hodai mon dukh, etu laga khusai ahe, etu laga nohoa bhabnai ahe thakise koile to, apna bi video hodai bonabo olabo, aru apna ke bi shanti tu ketia bi napabo. Etu pra morom pra positive way te lobi, moi pra koa tu hoile. Biya line te nabhabibi. Moi peace ani dibo nimiti koi ase. Aru specially, moi laga life tu hoile Ishwar pra dia gift ase. Etu pra mon antas te bi, khali Christian te koa nohobo pare. Alag alag dhorom te bi na, life tu hoile niju laga Bhagwan pra create kura laga ase. Etu pra antas te moi laga life te enaka kuribo, suicide kuribo, moi laga life tu khotom kuri dibo koina niju ke bi threaten kura tu hoile pap ase. Etu pra moi laga life te Ishwar pra bless kura ki ase, etu mohan bukhi na jabo lage. Life te tu hodai khushi na thakibo to, enaka dukh sukh bi ahibo to, enaka hoile bi mohan bear kuri na thakibo lage. Aro age te koa nisna, apna pra bi tu hoile maiki laga galti kobo, maiki pra bi tu hoile apna laga galti kobo na, ekjon ekjon ke to log pai kena kotha nakoi, enaka thakise koile to, age te tu hoile apna duijon tu maiki mota thakise. Etia future te duijon tu hoile dusman manu hoi jabo. Etu nimite ekjon ekjon ke biya line te nohoi kena chari chara hobo koile bi bak rakhi kena notun jiban shuru kurile bhal ase koina brother Isaac ke bi etu encourage kura laga ase, biya line te nalobi na. Aro viewers khan mohan sob pra bi janibole, etia moi pra koi dia homoi te na, galti bi hobo pare. Aro etu tu hosa ase koi kena thaka bi thakibo pare. Etu pra apna laga point of view tu biya line te nohoi na comment section te moi ke correction kuribole jaga te bi correction kuribi, encouragement kuribole jaga te bi encouragement kuribi. Aro bhal ase koile bi to be frank enough, "Ei, etu jaga te apna tu bishi thik koise," koina bi kobi koi kena apna khan ke aji laga video share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.